Malugilerpara siutima aappa. Aamma ila taamatut. Inuuna omkvæderlugu. Ja. Ila. Malugilerpara siutima aappa ammalersoq. Qarasarali ajuna paasinninnerpa. Akuerisariaqarpoq silloqaanga. Inuunera anoritta tililluni. Naamik. Qatsortara. Ullulli ilaanni perluk anori. Anori. Taatsaannguaq imaattussagaluarami. Nalornilerpunga inuunera eqqortumik ingerlanersoq. Tikuartukatimmi amerlaqimmata. Mata. Ilaanermata. Ila ingasak. Ila. Tassa taamaakkami ullut. Una uteqqilaat. Inuunera anoritut ililluni qatsortara. Ullulli ilaanni perluk anori. Inuunera ingerlatissanerpara ilittulli. Tikuartukatit malinnavillugit. Akuerisariaqarpat, ilaa. Nå, aallartippagut aasiit. Ja, ullumikkut. Qanormaa ateqarpa taanna taaliortoq? Ville Johnsen. Ville Johnsen. Qujanaq, imaallaammi ilaa. Oqaluttuaq, taama ateqarpoq taanna erinaq. Yes. Tusaarusukkussiuk originalitaat tassa ilaa. Tassa. Aap. Qujanaq. Aap. Ullumikkut aallakaatitsermi hot seatimiippunga, taanna immaqa nassuiarpallaartariaqanngilarput ilikkagaqarsimassavaat isiginnaartut. Aap. Taava taamaattumik. Sikkerneq peqanngilaq. Uteqqissaasoq oqaluttuaq. Ja, tassa ajunngilaq. Ja. Ullumikkut sammisaqartussaavugut. Uanga aalajangernikuuara suussanersoq. Pissanganaq, naluara. Ulluni kingullerni sila nuannerpallaaqimmat poorskili, poorskiferialiippugut. Ullulli ilaanni perluk anori. Shit. Nå, sammisassarput tassaavoq upernariartulernerani silap nuannerneruleraluttuinnarnera, qaamaneruleraluttuinnarnera, kianneruleraluttuinnarnera, qupalorarsui ilaat malunnarsinnaasarput soorlu sinnassaalaaginnanngikkuni eqeersaalaaginnartut. Ila, upernariartulernerani misigisat nuannersut. Allanut suna. Suminngaanneersimanerpa taanna. Tuu. Nå, tassa taamaattumik, tassami ila erinarsoqattaarpugut immaqa tassa seqinnerpoq. Saageqqagami seqinnerpasinngikkaluarpoq. Aamma ingianaarunarnermi illit amit. Ja. Taava kisianni suliuna. Anernerulaartassaatit ila Fortniterpallaarnit. Ka, oqaatsi. Asuliuna, asulerujussuartungaana. Asuliuna. Spillertartoorpasikkaama. Ja. Upernalernerani nuannequtaasarpoq ila tassa apu aakkaangat. Ja, sikaritsit kimmikuit nuigaangata. Narsamiinngilagut. Asuliuna. Nuummiut pigila. Asuliuna. Nuummi. Asuliuna. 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 Ja, apu aakkaangat. Apu aakkaangat. Tassa Kuit. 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 Kuitsi. Kuitsi, Christian. Kuitsi. Kuuppalaannguit ila superpaluttut. Soorlu allaaginnami nukissanik tuniserpaluinnartut. Hai. Hai. Alleqqaannaq ajorakku nutaanngulerneq, silamiut Martin Nyström torrallanikuusaat ilaat. Nutaanngulerneq. Suna sammilerippu. Upernalernera ila. Oqaasiitikkinga. Tassami ila. Taamaakkami. Aap. Timmiaaqqat qarlorpaluttut. Asanninnermik tuniserpaluttut soorlu. Suna tamarmi aakkiartorpoq aput. Aput peeraangat aamma isumaqartarpoq. Aputip nunarput nasaarfigaa. Nasaarsinnaavugut kiatsimmat. Taamaammat ilaatigut aamma ukiuleraangat apileraangat oqartarput nunarput naasii aputip nasaannakaseqaa. Ja. Hai. Hai. Sorpassuusinnaapput. Taava tassa ullumikkut eqqartortussaavarput. Kisianni aamma filmimik isiginnaartussaavugut. Ullumikkut eqqartortussaavarput aputaarutilersoq. Silaannaap kissatikkiartorneq aasattoq. Ilumoortumik. Ullumikkut eqqartussaavarput aputaarutilerneq. Taama paasik. Qasseriarlutit nassuiaatissavakkit Katrine. Silaannaap. Upernalernerani ila nuannersut Nuannersortai. GM-ernerit, poorskiferiarnerit, sorpassuusinnaammata ila massakkut pisartut. Aap. Ukiut maalinerani. Paasi. Immaqa altanit aputaaruttalerput. Ja. Grillerisaliliippugut immaqa. Jep. Sukujuit. Ima. Tassa taakku eqqartortussaavagut, taakku eqqartunnginnaanni ila suliuna aallarnisartugut. Aap. Video una nangeqattaartuli aamma takusussaavarput. Pissanganartumik pisoqarpoq. Pissanganaq Gitik Laasi. Qanormita ingerlariaqqappat. Gitik Laasi silarsuaat. Ja, sumut killippami tamalinnaallualaannaq pingaaruteqalerpoq immaqa isiginnaarnissaa ullumikkut. Taava soorunami aamma kaajallaasoqartussaavoq, kaajallaanikuuvutit. Ja. Katrine. Siullermik kortfilm takulaartigu. Kortfilm takulaarumaarparput. Massakkut. Ja. Piumavit? Aap. Ullumikkut arnat ajornanngitsuararsuupput ullut ilaanni perluk anori. Ja, massakkut isiginnaagassaq takulaariartigu. Taavami. Ilissimi tassani qimaavutit illit. Akunnaattoorama sulimma arraqqallungalu kamaqqariarama periarfissinnaguluunniit qimaapallaarnaq. Arlaannik malippaat imaluunniit? Ja, malikkaluarpaa. Oqaaseqarpisi? Nassuiaaniarsariniaraluarpoq, sianerfigissamaarnikuullunilu pisoqarnikuummat nassuiaaniarluni susoqarnersoq. Taava kisianni maani misigissutsikka akuga massakkut. Nuannarigaluarnerma ajuallaqqangaarama taakkua aqukkunaraannga suli. Kisianni aappaqarsimagami, aapparigamigit qummukarfigaa. Ilami naluara. Tassami. Asi. Ila oqaluukkakka taamani Katuamiilluta. Oqarami ajoqattaarlutit. Oqaloqatigiikkumi. Sianertaraluarpoq. Sianeqattaaginnaavipput. Kisianni uanga piareersimanngilanga ajuallaqqerillaarpunga nuannarigaluarnerma. Qanoq, annilaangisumannguit soqarnissaa, nå, tassa aappaqaramiguuq uanga unitsinniarlunga. Taava peqaqqanoq tammaqqaannarusuppunga oqaloqatigisarinngilara taama oqarniarlunga. Nalunaqaarmi. Naapikkiaruk. Akissutaannik nuannarinngikkukku imaluunniit upperinngikkukku ingerlaannaq. Tigu. Tigu. Nuannarinngikkukku upperinngikkukku ingerlaannassaatit. Nii. Piareersimavunga. Asuli imatut nikallungaannavissut ingerlariaqqinngitsoorlugu. Piareeruma oqaluukkumaarpara piareerissaguma. Imaluunniit nej. Nej. Mattuttuussaqaat. Tusaariaruk. Imaassinnaavoq allattorussaaq ingerlaqa. Qasianeqqippoq. Naapikkiaruk. Hej. Hej. Sooruna ippassaq ingerlaannapajuppit? Nalugakku. Sianeqattaaraluarama aamma. Paasisinnaanngivippara sooq taamaaleriasaarnersutit. Tusarakku allamaappaqartut. Taava imminut illersorniarlunga tunuaannartugut. Nuannarigaluarakku illit. Allamik aappaqanngilanga. Aappakorajuna. Aappakora qangalili sianeqattaartarpoq allaqattaaginnaavilluni. Taamaammat ilumoortumik sukataarfigerulooraminnga qimareerpugut qangarsuarli. Taava suli takuneq ajorpiuk? Takuneq ajorpara. Sianeqattaartarpoq, allattarpoq, sukataarpoq, tusarsimagamiuk sammisartaarsimasumik. Tassa illit. Taava inuinnaq oqaloqattaarpoq taanna. Qanoq aamma marlunnik arnaateqassaanga. Nuannareruloorpakkit ilumoortumik ippassaq ornippara paasitillugu tassa allaqqissanngitsoq inuuninni tassami ajoqutaassanngitsoq uagut marluulluta marluunniassagatta. Kamaffigiteruloorpunga aap. Taava anigama ilinnut sianeraluarama aamma tiguneqanngilaq. Naapippakkit taava ingerlaannapajupputit. Angilatit. Annersikkusunnginnakku taamaalioraluarpunga. Isortuutilaaraluarpaa ila isumaqarlunga qaangiutissasoq. Nå, Gitte. Nakkaannareerpoq. Akitsorsaalaaqaaq. Asilun. Ja. Nå, ullumikkut maanna Apu Aattoq eqqartortussaarpugut. Taava arnat akitsorsaaqqaalaartarpat? Ilami. Soorlu naamik. Oqaravit soorlu ullumi aallartipput. Ullumikkut arnat soorlu ajornaateqaat qanoq tuunerpoq. Taama paasisinnaavara taava illit aamma oqarnerit. Arnat naalliukkutta naggataatigut iluatsisarput. Uffa immaqa qangali. Soorunami ima qiagap. Naalliukkutta. Asiluna. Ja. Ila tassami. Qanoq ingerlatsunik tunniutiinnassagatta. Hallo. Tassami. Immaqa ilai taamaattarpoq. Sorsuutigisartakkagut. Naa, tamakku neriorsuutigisartakkat piviusunngunngisaannartut. Nuersaajartoq, nuersaajartoq. Naa, piffissaq kingulleq angerlaassatit. Angerlaassaqarnermut ajorputit. Nilliagit. Oqaatigiuk. Ha? Angerlaassaqarnermut ajorputit. Larsimama. Nipitunerusut. Lars. Suugavit. Larsimama. Kaa taanna. Taanna filmi. Kortfilmi. Ja. Sinilluarit taama ateqarpoq. Taava ila eqqaamasinnaavara tuusinterima isiginnaarnikuuara. Filmi ima aallartippoq, aappariit innartut. Aappaata arnaasup aappani angutaasoq pivaa. Sinilluarit. Taava eqqarsaataa angutip tusaanersinnaali. Sinilluarit. Aatsaat taamaaligaluarpoq. Taava ila eqqarsarluni immaqa suniaraarsimalluni. Taava tassa aappariinni taakku ila. Nuannersuaq sunaata. Upernalerpoq. Iserfiginiarnaveersaarnartorujussuusoq pinerpoq eqqartorniagara. Ja. Immaqa Apu Aattoq takorloorimmik nanerneq. Tassa taamaakkami. Aappi kisianni ila oqaatigiuk soorlu illit aamma soorlu Apu aakkaangama soorlu poorskip nalaani. Assigiinngitsunik pisoqartartoq. Taama tassa. Skiammeerartarnikuuvoq. Ja. Snowball. Tassa, snowboard. Snowboardertartut, freestyle skiertartut. Peqatigiiffiat snowballeqarpoq Nuummi. Sisimiuni aamma taamaakkuunerpoq snowball Sisimiuni assut qanuunerpoq. Kisianni taakkua tassa unammikkajuttorujussuupput Sisimiormiut Nuummiullu ilaatigut aamma allaninngaanniit ilaasoqartarnikuuvoq. Kisianni poorski upernalernerani tassa eqqaanartittarpara taamatut. Ulloq qaamanerulertut ila en timemik siuaqqammerpoq. Ja. Malunnartorujussuuvoq ilaatigut kaa qassinngortoq una isumaqarlunga arfineq-marlunngortoq sunaaffa qulaqeqqartoq. Uu, kunaata tamakkukujuit. Taava tassami ullut kingulliit marluk kisimiinnikuugama. Taava oqaasissaqalaartorujussuuvunga. Kisianni taamaakkununnga tassa tamakkuninnga eqqaanartittarpara upernalernera. Taava soorlu eqqarsaatit, uu, kaa aasaliivippoq. Pilluaammerneq, nuannaarnerulertut misigisimaneq. Soorlu suna tamarmi oqinnerulaalersoq. Ukiorsuaq anigornikuullugu soorlu. Tassa taama. Perluk. Uanga oqassagussiuk nuannernerpaasarneq soorlu aqqusineq aputaarukkaangat, qaqqasut aputeqalaartut, kiatsileraangat. Suna nuannernerpaasarneq oqassuunga? Oqassuunga? Aap. Soft ice. Soft ice, kaa alianaakkunat. Soorunami, grillbarimi soft ice, ersinniariarluni soorlu qungasequteqarluni suli nillilaangakkit kisianni kiagiusalluni taava soft ice-itorluni. Qaqortumi. Taama, aap. Qaqortumi, grillbarikkumi, takanani peqartarnikuuvoq, ila meeraalluta. Soft ice-isigaanni sukkulaagimik tupperlugu taava qerattartartut ingerlaannaq. Uanga misillugu, ha? Aappi. 66-imi. 66-iuvoq aamma taanna grillbar. Naamik, alla grillbar. Allarujussuaq. Luksus. Hej. Qaangerneqarsinnaanngilaq. Nuannequtaat aamma ila piffissap imaalinerani, suli nillilaarpoq, kisianni kiatsinnerulaaraangat poorskip nalaani immaqa taamaalissaaq. Soorlu sisorartartut misigisarsimassavaat soorlu qaqqamiikkaluarlutik immaqa tujuuluaraannaq sisorartoqarsinnaalluni. Aa, tassa suna tamarmi pujulerluni. Ila aputitilaaraanni kiina sunaluunniit kiangaarmat pujortuinnanngorluni. Taava ammut sisorarfiit takanunga alaanut, kantinaanut, kakaagoq pølsillu. Kaa. Tassa aasalernerat, upernalernerat ilisarnaassavit aamma. Ullumikkut aamma. Soorlu upernalernera maligersuarpara kajallaagatta. Aa, Hej. Kaajallaagatta. Seqinnerfigitilluta. Tassa kiak. Nuann', erinarsoq. Atagumi immaqa kaajallaanersi. Aa. Takulaariartigu, kinami taava taanna kaajallaaqatigisimagit. Aqquttakeq. Ajuna. Sikkerhedsbælteqarpit? Sikkerhedssele. Aamma sikkerhedsbælte. Napakkiai. Napakkiai. Pakkerniarsaq. Oh my God. Naqinngilaminnga. Ila naqeqqai. Naa, ingen bremse, naqeqqagit. Ila. Oh my. Assut. Ape. Taava, naqerulorlugu. Assut. Ja. Sådan. Go. Ilumoortumik. Qangami biilerami taama aqqutaa takitigisoq. Ila. Ajunngilaq. Ajorunanngilaq. Ila. Ape. Nå, Albert. Ja. Ukiut qassinngortorsiorpisi qanoq toqqarsumi? Tassa eqqarsaatiga ukiut 40-upput. Kisianni nipilersortarnikuuvunga ukiut immaqa 45. Taama toqqaatigipaja. Naa, asilu. Kisianni ikani aallartippugut nipilersortarluta Kamil Lageriani. Kamil Lageriani? Ja, uani. Saneqqutilaasarput, suu, utersaalaarniassuutit. Ja, ja. Ja. Hej, una alianaatsoq. Tusaalaartigit. Suli taama erinarsorluartigisinnaavit. Livemiunngitsoq immaqa. Kisianni anguniarsaasarpara taanna erinarsorneq. Misilissaarput. Aamma isiga tunginnukarnera. Qamani. Kamil Lageriani. Kamil Lagerianikuugami angajoqqaakka. Kamimmiugami. Kamimmiut. Taava tassani ima. Tassani, der fik jeg min uddannelse. Aa, ilinniarput. Taakkanani. Umiarsualivimmi. Ape. Aqqutaa eqqaallugu. Taanna aqquttakiup taanna sananikuuvoq. Kanan. Ja. Umiarsuit tikikkaangamik Kununnguakkut diskokkut. Ape. Tikikkaangamik taava arnat immaqa atuariartut imaluunniit arlaat. Asanilersoorfigalugit immaqa tassa taama erinarsuusiornikuuvoq. Aqquttakivoq kollegiat tungaanut. Ja. Umiarsualivimminngaanniit. Illit taalliariviuk, ilatillu? Naa, uanga kisimi taalliarara. Ja. Inummit aalajangersimasumik tunngava? Qanoq? Inummit aalajangersimasumik tunngava? Naa. Taamani inuusuttuaraalluta immaqa immaqa asanilerfiksiullu. Ja. Immaqa taanna. Kisianni aamma solonera torragineqartarama. Ja. Aamma pikkamit. Suli ulloq manna tikillugu nuannersuarami. Suu, ukiut qassinngormat, 15-inngulerpoq. Unittuugikkit taanna. Aappassuit aappariippugut. Aliasugaarlunga qimappagit. Qimappagit. Aallarpunga ungasissumut. Maqaasissallutit qimappagit. Isigisarpara assinnguit. Ajortigaarpunga allakkavit. Qimappagit. Qimappagit. Neriuppunga paasissagit. Qimappagit. Qimappagit. Oqaasinnguatit sakkortoqaat. Immaqa tassa. Una. Ja. Immaqa tassa siullersaat ilaat, 70, 79, 79 80 missaat sanaara. Una. Ja. Arnaataqarnikuullutit. Ja, qallunaamik arnaatitaraluarama maaneeqatinnut. Kisianni qujanartumik ataasiaannavillugu qimatsinnikuuvugut. Tassa taalliarillugu torrallaat. Ja, ja. Ja, okay. Qanoq taamanikkut eqqaamavit taalliarikkut qanoq misiginerlutit? Ima misigisaq ajornarpaarpaaq tassa qimataalluni. Asagaluarlugu. Kisianni ingerlaqqittarpugut. Ullumimut tassa annilaangagisarpara qimatsinnissaq. Qimappagit, qimappagit. Oqaasinnguatit sakkortoqaat. Alfred, qujanarujorujussuaq nuanneqaaq. Naggataani arlaat uku soorlu qimataaqqammisut. Illit ekspertiugunaravit. Siunnersorusuppit? Suu. Allamik nassaassaqaarpusi. Ilaa. Alfred taamaassinnaavoq, naammagittut taamaassinnaavusi. Ilaa. Qujanarujussuaq. Nuanneqaaq. Imaallaat ilaa. Ilaa. Bye. Ilaa ingasak. Imaallaat ilikkaaralaarput, ha? Illit. Illit aamma isiginnaaruk ilikkaaqalaarputit. Biilikkaak sugiittut. Aserorterpat biilikkama. Kaa. Ilami ilaa, automatgearini biilertarama. Taava aamma nuanneq ajornarpoq. Illit uku biilitit. Kisianni nuanneqaasi. Ilaa. Illaqattaarnersi nuanneqaaq. Aa, nuann. Albertimiuna aamma inuk nuannersorsuaq. Uanga nuanninaaqqaara. Siullermik imaakkaluarama, ka immaqa itseerissavara. Taava hallo, aamma itseertarama ilaa. Aap. Kisianni tassami. Ittuunngilangaluunniit nuanningaarpoq. Immaqa ittoornarsimassagaluarpoq ilaa tusaamasaalluunniit erinarsortartuulluni ilaa inersimasuugami. Qanganngulaaleraluartoq. Taava ilaa ittoornarnerulaartarami inoqattaamaat ataqqinarnerulaartoq. Ilaa, soorlu. Taava Albertip taanna nuannequtigigami inuppalaartuugami. Aa, nuann. Taama. Nuann, imaallaat ilikkagaqarluta erinarsorluta nuannisarsuarluta. Taamaappoq. Aa, nuann. Ja. Nuanneraluaannartoq upernaalernera tassa tamaanga killippoq, tulliani imaallaat kaatitseqqilerut, kiannerulaalersimassaaq. Ilaa. Immaqa tulliani massakkut eqqartortut ilaa aput aattoq. Taava. Taava tulliani immaqa sialuk. Assitii. Sialuit, korusa. Aa, sialuit. Siallerujoortoq tusarnaarnikuuara taanna. Inuunera anoritut ililluni. Decembarimi. Danmarkimiillunga siallersuartoq. Inuttaa pulaariaraluaratsigu. Sunaaffa angerlarsimanngitsoq itigaarujussuarlu. 4 timer biilerpugut asulersuaq. Ei. Uinunera anoritut ililluni. Uinunera. Nuannerseqasoq. Ja. Uinunera. Eqqaamallugu tamarmik, isiginnaakkat, naatsuliat taava Kaajallaasa Facebook-gruppernitsinni ilisarpagut. Hej. Taamaattumik malinnaaniaritsi 12.000 sinnereernikuuaat, sanikorsernerput aamma ingerlalluarulorpoq ilaa. Aa, usima, ja. Eqqaamallugu ilissi aamma malinnaasinnaagassi sanikorsernissi soorlu nassiussillusi. Sikkernerup sanikorsangaarami Nahai. Kisianni ilumoortumik oqassaanga immaqa siuttuugallarpoq. Siuttuuvoq. Uanga sidste takuuk. Aa, immaqa. Oo. Nalunarumaanngilaq. Nå, joo. Kammakkuut qujanarsuaq ullumi isiginnaarassi. Taamaalivoq. Innarniaritsi. Ila. Aqagu. Asiluna. Asiluna. Uanga asiluna. Uagut nuannaarpugut pinngortitaq taamatut tunisisinnaammat seqineq, qujanarujussuaq seqineq inuunermik tunisisuusoq aamma malunnaatinik taamatut tunniuppai ulluni kingullerni seqinngoqqinngornera. Nuannersuuvoq orpiit, naasut, ivikkat uumatippai seqineqanngippat kiatsinaviannginnami nunarsuaq, pujulernavianngilaq, pujulinngippat siallernavianngilaq. Facebookimi taanna delernikusaq eqqaamavara. Taanna imaaqqasoq nannarfigitikka taqaanga. Ullumi taanna eqqaamavara. Bye. Naa. Ilisimaannaartissagut. Allattoqarsimavoq.